Diova ti metto in un bagno Vai vai Guarda la sua schiena Ho visto Ah un po' come nel primo Oh ma se ci si mettono pure gli altri Eh porco diaz Eh ma c'è sta altra gente che scende poi Quello è il problema Prima non è sceso Quello è Oh ma che cazzo No vabbè raga Raga questa è la boss fight più bella Pi easy della mia vita No vabbè